I ovoga 27. januara 2017. godine okupili smo se da obeležimo našu školsku slavu, Svetoga Savu. Priča o Svetom Savi je najduža priča o kojoj pričaju srpski đaci, a ta priča ne stari niti se umara, a sve što pripovedamo njena su poglavlja. Svaka škola Srpska Savina je zadužbina, od Hilandara sve do naših dana. Za svakom katedrom Sveti Sava sedi i gleda na svojim plavim očima vere, nade, ljubavi. Taj Savin pogled i Savina misija utkani su u plemenito delo naših predaka. Raskonema Nyitjakja népnek ismertebb, mint Szent Száva, 1175 nyarán született. Életében sok nehézségen ment át, a sötétségben és a tudatlanságban, mint egy világító torony mindig ott áll, készen, hogy az embereknek segítsen. Tudta az örök kérdéseket, ki vagyok, honnan jöttem, miért vagyok itt és merre megyek. Szent Száva a tökéletes Isten embere szeretett volna lenni. Kibékítette testvéreit, kibékítette a szerb népet szomszédaival, létrehozott egy új szerb templomot és kultúrát. A hit, a kultúra és a történelem egy új kinézetet kapott. Lemondott a könnyű életről, az emberi gyengeségekről, és megtanította a népét arra, hogy mi a szeretet, a békülés, a tudás, az igazság és a méltóság. Halála napja, 14-e, azaz az új naptár szerint január 27-e, népi és templomi ünnep lett. Szent Száva a szerb oktatás és a kultúra védőszentje lett, és ezen a napon is iskolánk is Szent Szávát ünnepik. Ma is itt vagyunk, és őt ünnepeljük, és mintha még most is lehetne hallani tanulságait. Szelleme túl van az e-földi szerepeken, alkotásai örökösek. Ma nem az életéről fogunk beszélni, hanem szavakkal, énekkel és tánccal tanúsítjuk tanulságait, mert ők, mint a kő, bele vannak vésve az időbe. Impreza Svetosavska jest dzień, w którym świętujemy szkolnej wiedzy, nauki i miłości, wiary i nadziei. Zapraszamy do naszej imprezy i mamy nadzieję, że będziesz cieszyć się czas spędzony z nami. Čitam što se bavi, čomu ruka desna, lepni podečaj maloj glavi. Reci, majko, koje reci, ja tu sliku mnogo volim. Ne znam zašto, ali bi čisto da se pri njom Bogu molim. I voli se ćerko bila, taj je slika sveta glava, taj što decu blagosilja, to ćeri Sveti Sava. Kraljević je bio, srpski bio, a Vukuna ne bi mio, u životu mojašnom dušom mu se prosvetilo. Odveko će sveta paka, čumahe tuh mutaci, povaci od puta, on je tak tezi taj pac. Voleo je srpsko svoje, pa Vukole noge da... Da ka spaso ode stanje posle toga opaso. Bravo. Kisakadt egy nagy zák, szerte szúrja a tartalma, szeretjük a gyereket, tudod, ami lehet, mi az? Havazás! Szöpjük a ruhát!
fogta a ruhája, mégis illik rája. Télen, nyáron viselik, télen kristálya telik. Mi az? Fenyőfa. Közületek kilátott ilyen furcsa virágot, nincsen illata, vázába se tehetem, csokorba se köthetem, eltűnik a melegben. Milyen? Jégvirág! Szó. Hú a karom, hú a fejem, húból van a kezem, lábam. Orrom, répa, szemem, színvon, meg ki vagyok én. Fóember. Így forgatok, úgy forgatom, kezemben összenyomom. Jó keményen meg így gyúrom, a hóembert megcsinozom. Mi az? Hú, golyó. Мешкам и востойтевье, сидохтурев шибили наш предковье в 19 веку. Походили они из Висве, мещовости, отступ бараньей горы, с конжека Висла выплыва. До Банату приходили за хлебом в пошукиванию працы. Початково затруднялись при копанию и важению салетри. В 1838 року група гуралі звісли поділять децизії по сіденню сєвостойтєв'є. Ді забрахло праці всі салече, заєлі сєронництвем. За ощендлене п'яньонзе зачалі куповать зем'я і провадить власне господарства. Желим сєдоче. Porównaniu i życiem w góralskiej wiosce w Beskidach, gdzie ziemia była nieurodajna i często panował głód. Wśród części mieszkańców naszej wsi występują takie same nazwiska, jakie noszą wysłanie w Polsce. Jest to jeden z licznych dowodów świadczących o naszym pochodzeniu. Наші предкові старалися заховати власний язик традиції і віри предків, проводяючи школи, будуючи власний костіл. Діся стараємося то чинити нашій родині, свідоме кожені і зв'язку з Віслом і Польском. Не дуга, не крутка,
da ga šišao rihle na svijat, pošao be ovječki past. Nad podoškem vedle lasu, ka zeljone smrečki, na piščalce bih be greval, na vjesoljom mute, smjalo bi se do mnje, slonce s černom do glomo snute. A tam hoćaš oči mam zaspane, čas rano mi je budzom, ovdje kajem šum je lonti, do školki mi je kljucom. Mama pravi, učem sinku, co biš bol doktorem, a ja vam na uho povijem, lovčažem bet volen. Thank you.
peace with yourself, you will be. Kill me, you can try. You're me. Šta to igrate? Jel to onaj, kako se zove, Minecraft? Minecraft deda. Ma koji Minecraft? Igramo League of Legends, tip akcijne strateške igre u realnom vremenu. Kompanija Riot Games stvorila je League of Legends, najuspešniju i najpopularniju MOBA igru na današnjoj sceni. Ništa ja vas ne razumem, kakva je to igra? Bre, deda, League of Legends je arena u kojoj se susreću različiti heroji zaračenih država. Potom se spajaju u timove i takmiče. I posle onoliko ratova, od Gvozdovana do topova, vi opet ratujete. A ima li tu Turaka? Jo, bre, deda, ma nema ni Turaka ni Gvozdovana. Da bi u ovoj igri preživeo, moraš rušiti građevine i obijati protivničke vojnike i heroje. Jer sve to donosi novac. Dakle, novac je veoma važan. Tu se kupuju heroji. Igra se na mapama koje se zovu džungla, tu su i razna čudovišta. Kupuju se heroji. Sve meni to nešto poznato. Evo, smara me neki trol. Izgubio sam i život, i bonus, i pare. Sve zbog dede. Hajde u školu. I am beat. I am beat. I am beat. Box.
dugo, moja vilo raviojela. Čujem, čujem, izgleda ti Buzdovan otišao u penziju. Pa kad cvijetli Buzdovan uzmeš u ruke i čukneš dva, tri puta u tintaru crnog arapina, on ti se prostre po livadi ko bijela lala. Dobro, evo još neko dolazi, ajmo u stranu da čujemo šta ovi kažu. Sine, šta to čitaš? Bako, jesi li čuo za Harry Pottera? Jel to neki strani diplomata? Ma ne, bako, što si ti neobaveštena, to je dečak čarovnjak. Mora da si barem čuo za stražnog kapitana Kuku, gusara koji je pljačko po Karibima. Kakva kuka, crno dete! Bako, jesi li ti gluva? Jesi li čuo za kapitana Kuku, Petra Pana, Vilu Zvončicu, Duha Kaspera? Kakva su ti to imena, Bože me sačuvaj. Ma dete, jesi li Srpče, što spominješ te strance? Jesi čuo za naše junake, Marka Kraljevića, Miloša Obilića, Malog Radojcu? E, sebi ja. I oni su mi kao neke face. Dosta mi dosađuju na časovima književnosti. Ako su toliko poznati, zašto ih nema na nekom disku, video igrici? Čuveno, te mlade devojčice što beže od kuće i žive s patuljcima, te neke prinčane što se ucaju po šumama ko blesavi, more vidjet ćete vi. Jedva sam umokla od onog folklora, a ne mogu više. Moravac, Užičko kolo, Vlaško kolo, Banatsko kolo, gde se to još danas igra? Ma igralo se na prelima i po selima. Gde bi se danas igralo? Još kad navučeš jelek, pa ono suknje od čaje 15 kila, pa ti igraj majče sine. A ono Vlaško kolo? Sva sam se polomila. Kako ono idu koraci? Ajda,
Pitamo gdje ovdje svijet Sava. Dobar dan, časni stače. Dobar dan, junače. Vidi, pobro, ima je ovdje i poštenog naroda. Šta kažeš, sine? Ma nisam ti ja, sin, deda. Časni stače, možete nam pokazati put do svijetog Save. Šta kažeš, sine? Kažem, znate li gdje? Kaže glasnije. E, ovog ti baš čubo, gori od onog starca Foče od 100 ljeta. Djede, znaš ti uopšte ko je svijet Sava? Kog Savu tražiš? Svijetog Savu, djede. Znao sam ja jednog Savu Živadinovića, kuće mu je bilo. Ma kakav Sava Živadinović, svijeti Sava. A vidim ti se nešto pobrljavio pa zaboravio, a? Hvala, djede. A? Kaže, hvala, djede. A ništa, ništa, sine, ako znaš mogu... Pozdravit ću ga, pozdravit ću ga. Tebi bi valjalo malo uši pročkati svojim oružjem, a? Smo već umakle s folklora. Idemo u diskoteku. Idemo u 21. vek. Idemo li? Naravno. Rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock, we're gonna rock around the clock.
Let's go.
Thank you.
gyerek máma este minden picin ablakot palotába és kunyhóba nagy örömet vigyetett, boldogságos ünnepet. Szálljatok le, szálljatok le, karácsonyi angyalok, zörgessetek máma este minden picin ablakot palotába és kunyhóba nagy örömet vigyetek, boldogságos ünnepet. Szálljatok le, szálljatok le, karácsonyi angyalok, zörgessetek máma este minden pici alakot, palotába és kunyhóba. Gazdag lenni, egyszer liba sültet elni, jó ruhákban járni kellni, s 5 forintért kuglert venni. Míg a cukrot szopogatnám, új ruhámat mutogatnám, dicsekednék fűnek, fának, mi jó dolga van Emesének, Petrának, Lorettának, Ramónának, Katának, Evelinnek. De jó lenne felnőtt lenni, szülők nélkül járni kelni, 10 gombócos fagyit enni, mindent kedvem szerint tenni. Nem kellene korán kelni, reggel iskolába menni. Aludhatnék akár délig, tévészhetnék én éjfélig, nem szólna rám soha senki. Jó lenne már rendet tenni, evés előtt kezet mosni, van-e rajtad meleg zokni? Fiúkról néhány szóban. Többet nem is érdemes. Az életlen korszakuknak egyszer talán vége lesz. Névtelenül írogatnak, szünetben megvárnak. Azt gondolják, hogy ez tetszik egy ilyen komoly nagylánynak. Forgolódnak körülöttem. Némely milyen elgyötört. Állítólag én miattam néhány szív már összetört.
mennek a toronyban, arra koszorúban, arra mennek a lelkének sári sarkantyúban. Lányok, lányok, szépek vattok, piros az orcátok, kertben mentek rózsát szedni, szívem szakadt rátok. Hogyha én majd felnőtt leszek, minden kedvem szerint teszek, nem fogok én korán kelni, mégsem szól rám soha senki. De mivel még gyerek vagyok, játszani akarok! Gyertek, lányok! Thank you.
Busmagorvány Petike, ha-ha-ha. Péter és Bú, a mennykőbe mi baja? Anya kémli hű szemekkel, jó öreg. Azt gondolja fiacskája, tám beteg. Kell-e Galuska Peti fia messzele? Dehogy eszem, ki vele? Kell-e borédes szép fiacskám, iszol-e? Dehogy iszom, el vele. Kell-e sarkantyú csizmádra, Petikém, kalpagodra tol, s mentédre lóka prém? Mit nekem tol, prém, sarkantyú, mikor a szívemben, mint a róka rága bú? Kell-e könyv a szomszéd könyve, Biblia? Mit nekem könyv, a beszéd, mint szó, fia? Egy barátom van, a halál. Azt tudom, hogy innen-onnan lekaszál. Az egekre, Peti fiam, meg ne haj, annyi benned a sóhajtás, mint a raj. Átidézem tán a Juliskát, láthatnád? Szomagorván, Péter úrfi. Hol van hát? Ármányadta Péter kéje, még mi nem volt a bibéje. Sem kalapja, sem mentéje, sem a sarkantyú zenéje. Nem kell neki róka mája, sem a szomszéd bibliája. Nem kell neki bor galuska, de bezzeg kell a Juliska. Bár negédes és hamiska, de szép, vidor és piroska. Sem ehetnék, sem ihatnék, csak Julcsával nyájaskodnék. Állj, Peti fiam, hát ez a baj. Gondom lesz nagy nagyos női, meg ne haj. Most takarodj az iskolába, rossz fiú. Az iskolában Juliskát elfeled, Isten adta 10 év múlva, elveheted. Peti áll a ház előtt, szíve jobbra húzza őt. Balra van az iskola, esze súgja, menj oda. De nehéz az iskolatáska, ilyen szép napos délelőtt. Peti áll a válaszra várva, talán lesz ki megszánja őt. Yeah.
O njemu na priredi. Meni se čini da je Sveti Sava živeo nekoliko života. Uopšte mi nije jasno kako je uspeo sve da uradi za jedan ljudski život. Pa normalno, kada moj otac znao da se 15 godina upravlja Humskom oblašću. Sveti Sava se rodio kao Rastko Nemanjić oko 1175. To je pre skoro 850 godina. Rodio se u Rasu, a umre u Trnovu. Otac mu je bio Stefan Nemanja, veliki župan, a majka mu se zvala Ana. Bio je pismen i mnogo je voleo da čita. Zanimale su ga dela rana hrićanske, vizantijske i staroslavenske književnosti. Pročitala sam deo iz Žitija Svetog Save koje je napisao Teodosije. Piše da su hteli da ga ožene kada imao 17 godina. Hteli su da ga ožene kada imao 17 godina? Da, a on je umjesto toga otišao na Svetu Goru. To vam je u Grčkoj na Halkidikiju, sa namerom da se zamonaši. Odustao od toga da bude princ, da se oženi, možda nasledi svog oca i umjesto toga postane monah? Da, tolika je bila njegova ljubav prema Bogu i želja da mu posveti svoj život. Posle, na tom mestu u Grčku, podigao je zajedno svojim ocem Hilandar. Tako se i danas najstarije srpsko mesto nalazi u Grčkoj. Thank you.
drugog stvora, njega ćemo pitati gdje je Sveti Sava. Odakle tebi ideja da je ovo fin stvor? Mene nekako plašiš. Vidiš da su ovdje svi ko mokrom čarapom udareni. Jedno slepo, drugo gluvo. Ko zna kakav je ovaj? Ima pravo vojničko držanje. Hrabri viteže, možemo nešto pripitati? Brišite, smetate. Pobratime, imamo samo jedno pitanjce. Ajde, pitajte to pitanjce pa da nastavim sa radom. Znaš li ti, pobratime, gdje ovdje Sveti Sava? Pa valjda na ikoni. Druškane, na ikoni žive nacitani svijeci, a Sveti Sava je naš uvek živ. Pa traži ga onda u crkvi. A gdje je ta crkva, molit ću lijepo? Pa ona je na Vračaru. Sveti Sava na Vračaru? Jer sad i Vračari po gradima šetaju, e. To ti je mesto u Beogradu gdje su spaljene mošti Svetog Save. Ja čuo, a ti nisi. Kakvog sveta danas ima? Što? Ma šta ti tu mene ispituješ? Ne sviđa ti se da živi na ikoni, ne sviđa ti se da živi u crkvi, nećeš da ga tražiš ni na Vračaru, nego nešto si ti meni sumnjiv. Daj ličnu kartu. Kako karta? Šta će meni karta? Ja sam cijelu šarpaninu na ovom šarcu prehao. U Svetog Savu se kuneš, a nemaš ličnu kartu. E sad ću da te uhapsim zbog zavitlavanja službene osobe. Ruke u vis. Drugo, pomagaj! E, drugo, kakvog sveta danas ima? Misliš, Srbi, brat, pritaći ću pomoć. Lepo sam ti govorila da se ne maješ s ova mnje strane, a ti moraš da se manješ po sadašnja simpatotije. E, eto ti sad. Sveti Savo, duhovniče, gdje si Sveti Savo? Vidiš li što se sa Srbadijom čini? Nas svoje junake mešaju sa kukama i zvoncima, a i dom tvoj su neđe zaturili. Gospodine, mi smo do sada uvežbavale predstavu za Svetog Savu, pa ako će vam to nešto pomoći? Devojke, hajde da ponovim ono što smo učile za priredu. Cijela srpska zemlja ukrašena imenom Svetog Save. Od Savinog polja kod Hilandara, preko Save, Savovca, Save Male, Savanovca, sve do Savinog izvora na vrhu Durmitora. Savinim stopama u Savinoj zemlji može se putovati Savinog u Savin manastir. Srpska geografija Savina biografija. Ostale su za njim njegove reči, lepše nego svet. Niko ne sme da se u njim zagleda, čekaju na obukama, vreme veće nego ljudi, ko može da ih izgovori? Niko ne može da ih podigne, niko da ih obori, zvezde padalice glave sklanjaju u senke njegovih reči. Razvilo se crno vreme opadanja, nabujao šljam i razvrati poroci. Podigo se truli zadak propadanja, umrli su svi heroji i proroci. Razvilo se crno vreme opadanja, progledale sve jazbine i kanali, na visoko podigli se suteri. Svi poniženi, svi porokrati, svi mali, postali su danas naši suvereni. Progledale sve jazbine i kanali, pokradeni svi hramovi i ćivoti, ismejane sve vrline i pošteni. Poniženi, svi grobovi i životi, uprljano i opelo i kršteni. Zakovana, pet vekovna zvona bune, pobegao duh jedinstva i bog rata. Obesili smo sve praznike i tribune, gojimo se od grehova i od blata. Zakovana pet vekom i svana bune. Svoju mudrost rastoči smo na izbore, svoju hrabrost na podvale i obede. Budućnosti zatrova smo sve izbore, a poraze proglasi smo za pobedu. Mesto svetle istorije i grobova, vaskrsli smo sve pigmeje i repove. Od nesrećne braće naše, od robova, zatvori smo svoje oči i džepove. Mesto svetle istorije i grobova, od sramotom živi naše pokolenje, ne čuju se ni protesti ni jauci. Od sramotom živi naše javno mnenje. Naraštaj,
koji sišu koji aut. Od sramotama živi naše pokolenje. Pomračina pritisnula naše dane. Ne vidi se jadna naša zemlja kuda. Al kad požar poduhvati na sve strane, kuda ćemo od svetlosti i od suda. Pomračina pritisnula naše dane. Si me pozivao, Marko? Pozivao, ali pored ove djece svjetitelju sve sam zaboravio. Vidi kako sam ubijaju pjesme tebi u čast. I treba, Marko, treba. Čuvaj, čedo moje milo, jezik kao zemlju. Reč se može izgubiti kao grad, kao zemlja, kao duša. Narod koji izgubi svoje reči prestaje biti narod. Tamo gdje odzvanja naša reč, gdje se još glagolje i gdje se još kao stari zlatnik okreće naša reč. Znaj, čedo moje, da to je još naše otačenstvo. I čuvajte srpska imena, tako su nebina je lepa. Bilo bi odeć tužno kad u ovoj zemlji ne bi bilo Držislava, Vojislava, Vladimira. Ko bi nam državu stvarao, ko vojskom vodio, ko državom vladao. Koliko radovanj ima u radojki i radovanju, slave u slavoljubu, tišine u tijani, milje u miljanu, mirisa u ljubici i duše u dušanu. Ko bi nam državu branio da nije Branislava i Branimira.
ponovimo onu našu himnu, uskliknemo s ljubavlju. Uskliknemo.